Umuntu lowatiko ukuthi ulondvolotiwe umkhonta uNkulunkulu nomakhala egameni likaJesu. Uyazi ukuthi le nkinga lena angeke izingiyakalise uNkulunkulu, ngoba ngiyazi noma ngilankingeni I am preserved in the name of Jesus. Athi David, Psalm chapter number 16, athi ngilondolote yoNkulunkulu ngoba mina ngikhosele kuwe egameni likaJesu. Lo Nkulunkulu esimkhona uyalondolotana, uyalondolotana uNkulunkulu egameni likaJesu. Ukulondolota sebakushilo, ukulondolota sebakulahlile, ukulondolota uNkulunkulu egameni likaJesu. Inzamo yakho la standini seyatiwa ukuthi uyakweleta egameni likaJesu. uNkulunkulu noma kunjalo uyalondolotana. Ukulondolota uNkulunkulu noma sewuyile uyocela komakhelwane irayisi, babuye bahlebe ngawe standi sonke, kodwa noma kunjalo, don't worry, in the name of Jesus. Kuleso simo, kuleyo nkinga, uNkulunkulu uyalondolotana egameni likaJesu. Peter abengaboshwa, bengalondolotiwe. Amen. Abengakaboshwa, bekalondolotiwe. Yebo kona siyavuma tinketane bethi khona etandleni, kodwa bekangaboshwa, bekalondolotiwe. Bethi khona etinyaweni, kodwa bekangaboshwa, bekalondolotiwe ngegama likaJesu. Akunenzaba singaboshwa yini kulo mhlaba, akunenzaba kungenekala, akunenzaba bangakhuluma maphi amagama kuwe, ake ngikushele, ulondolotiwe wena ngegama likaJesu. In Jesus' name, awukho ejele kodwa ulondolotiwe. Amen. uNkulunkulu uyalondolotana. And nginamthandaza namhlanje ukuthi akulondolote, akulondolote egameni likaJesu. Noma usehlala, walondolota Davida sehlala egameni likaJesu, alahliwe, simo sisibe, wafika uNkulunkulu wamlondolote egameni likaJesu. Kwentiwa yini Davide maqhamuka libhubezi uliqonze ngegama likaJesu leni? Ungalibalekeli, ngiyathi ukuthi mina ngilondolotiwe. Umuntu olondolotiwe uyawati amandla akhe egameni likaJesu. Davide kwathi qhamuka lelibhubese wangalibalekeli. My God and my Father, mangabuyathi ukuthi ulondolotiwe, kunetinto langawuzutibalekele, tawuvela utiqonze because you know that you are preserved ngegama likaJesu. uNkulunkulu lesimkhonako uyalondolotana, sengakulondolota nawe in the